Cerita, lukisan yang terbentuk dari tetesan cat. Guru Zen berkata, pikirkan tentang lukisan yang terbentuk dari tetesan cat yang diatur dengan penuh kehati-hatian. Meskipun awalnya hanya tetesan cat, lukisan itu memiliki keindahan dan makna yang mendalam. Begitu juga, dalam hidup, setiap tindakan kecil kita dapat memberikan kontribusi pada keindahan yang lebih besar. Murid bertanya, dan guru menjelaskan, lukisan yang terbentuk dari tetesan cat mengajarkan kita tentang nilai setiap tindakan dan kontribusi kecil. Dalam menjalani kehidupan, kita dapat menyadari bahwa setiap usaha dan tindakan kita memiliki dampak yang lebih besar pada kehidupan kita dan orang lain.